Куславкка тӑрӑхӗнче ҫиччӗмӗш хут сӑвӑ илемлӗ калакансен Смолин вулавӗсем конкурсӗ иртрӗ. Унта районти тӑван сӑмахлӑха юратса ӳсекен чи пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Ӑмӑрту ҫулсерен сарӑлса та вӑй илсе пырать. Пӗлтӗр унта 45 ача тӑватӑ пултарулӑх ушкӑнӗ хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал 50 сӑвӑ вулаканпа пилӗк ушкӑн килнӗ. Хӗрӳ чӗреллӗ сӑвӑҫ пиртен ытла та ир, 55 ҫулта ҫичӗ ҫул каялла уйрӑлса кайрӗ. Шупашкарта Куславкка тӑрӑхӗнче пурӑнакан тӑванӗсемпе тус-тантӑшӗ, ӑсчахсемпе культура ӗҫченӗсем малтан поэт кун-ҫулӗпе пултарулӑхӗ ҫинчен каласа пачӗҫ. Ӑмӑртӑва хатӗрленсе ирттерес тӗлӗшпе чи хастар тӑрӑшакансем Чӑваш наци конгресӗн тав ҫырӑвӗсене тивӗҫрӗҫ. Пултарулӑх тупӑшӑвне хутшӑнакансемшӗн тӗслӗх вырӑнне пултӑр тенӗ пекех Анатолий Смолинӑн Евгений ывӑлӗ сцена ҫинче ашшӗ пекех вирлӗ унӑн сӑввине вуларӗ. Вӑл питӗ вӑйлӑ художник та пулнӑ. Картинӑсем ӳкеретчӗ, сӑн ӳкерчӗсем туса паратчӗ, момент пӗр хушӑра. Вот. Вӑл тата педагог пулса. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл темиҫе поэт пурнӑҫа хӑварчӗ хӑй хыҫҫӑн, хӑйӗн ученикӗсене. Вот вӗсенчен пӗри эпӗ. Хам питӗ мухтанатӑп, савӑнатӑп Анатолий Смолин ывӑл пулнӑ пирки ӗнтӗ. Маншӑн атте чӑнах та вӑл питӗ пысӑк ҫын. Атте кӑна мар ӗнтӗ маншӑн вӑл поэт поэт шайӗнче вӑл. Ну, чи пӗрремӗш, конечно, маншӑн атте вӑл. Атте. Конкурс хальччен поэт ҫуралса ӳснӗ Шӑнчасра, сӑмах май, ялти урам ятне Анатолий Смолин ятне панӑ, Куславккара, Тӗрлемесре иртнӗ. Кӑҫал хӑнасене Кунерти культура ҫурчӗ тараватлӑн кӗтсе илчӗ. Килес ҫул тата тепӗр ял тӑрӑхӗнче ирттерме палӑртатпӑр. Ентешӗмӗр сӑввисене ытларах та ытларах ҫын вулатӑр тесе тӑрӑшатпӑр, терӗ районти культура пайӗн пуҫлӑхӗ. Вӑтӑртан кая пулман ҫак конкурса хутшӑнакан ачасем. Аслӑ ҫулхи ҫынсем те хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ ытларах. Куславкка тӑрӑхӗ маттур та пултаруллӑ ҫынсемпе пуян тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та ҫак ирттерекен конкурс та Анатолий Смолин ятне ҫӳллӗ шая ҫӗклесех пырасса шанса тӑрас килет. Сӑвӑ вулакансене ӳсӗмне кура тӑватӑ ушкӑна уйӑрнӑ. Чи кӗҫӗннисем тӑхӑр ҫулччен, вӑтам классенче вӗренекенсем вунтӑватӑ ҫулччен, аслӑ классенче вӗренекенсем тата вунсаккӑртан иртнӗ ҫитӗннисем. Арҫын ачасемпе хӗрачасем пӗринчен тепри маттур. Пӗр хайлавра поэт сӑнарӗ итлекен куҫ умне чӑваш Есенинӗ пек, тепринче Украинӑпа Балти тӑрӑхӗнче ҫарта тӑнӑ салтак пек, Виҫҫӗмӗшӗнче тӑван халӑх пуласлӑхӗшӗн хӗрӳ сӑмах калакан пек тухса тӑрать. Аслӑраххисем ытларах юрату ҫинчен ҫырнине килӗштернӗ, вӗсене сӑвӑҫ Людмилӑна тесе палӑртнӑ, мӑшӑрне халалланӑ. Сана кӗтсе, чӗрем кӳтсе пӑрланчӗ. Эс килтӗн те, чӗрем каллех кӑвар. Мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе пӗрле пулсамччӗ. Пӗччен мана нихҫан та ан хӑвар. Эпир пӗрле ӗҫлерӗмӗр Ҫеҫ журналта. Вӑл тӗп редакторччӗ ӗнтӗ. Тӗп редактор тилхепине тытса пычӗ. Эпӗ литературный пайне ертсе пытӑм. Килте те пӗрле, ӗҫре те пӗрле пулса. Анчах та пире вӑл нихҫан та чӑрмантарман. Эпир пӗр-пӗрне килте те пулӑшнӑ, литература каҫалӑкӗнче те. Ирех вӑранатчӗ вӑл. Ирех вӑранатчӗ те мана та вӑрататчӗ. Люда, эп Ҫакна ҫыртӑм, пӑхса тух-ха. Мӗн калас тени пур. Ӑмӑртӑва ушкӑнпа хутшӑнакансем ятарлӑ композици кӑтартрӗҫ е Смолин сӑввипе кӗвӗленӗ юрӑ юрларӗҫ. Поэт хӑй те ӑста кӗслеҫӗ йӑхӗнчен тухнӑ. Унӑн аслашшӗпе ашшӗ сӗрме купӑс та, тӑмра та каланӑ иккен. Ҫак пултарулӑх ывӑлне те куҫнӑ. Ӑмӑртакансен пултарулӑхне хак паракансем кашни номинацире пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсене виҫшер пама йышӑнчӗҫ. Уявӑн сумлӑ парнисене Куславккасен Шупашкарти ентешлӗхӗ хатӗрленӗ-мӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Смирнов.